BJP zindabad, zindabad, zindabad. BJP zindabad, zindabad, zindabad. BJP zindabad, zindabad, zindabad. Narendra Modi zindabad, zindabad, zindabad. Narendra Modi zindabad, zindabad, zindabad. Doctor Himanta Biswa Sarma zindabad, zindabad, zindabad. Doctor Himanta Biswa Sarma zindabad, zindabad, zindabad. Doctor Tuliram Ronghang zindabad, Doctor Tuliram Ronghang zindabad. Neli ano Amarsing Tisso pule. Non ilitum mane BJP a-candidate lo. So pini ladak amei along ilitum amang kedo mate ilitum asongja sarpo akehai Doctor Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM, lapen ilitum along dak nangchetongdun Deputy Speaker mate local MLA lo akehai Numal Momin, lapen ilitum along dak nangchetongdun MP akehai Horen Sing Bey, lapen klemrapet damrapet EM, MAC, Board Chairman, lapen ke ladak Mondol, booth in charge, booth committee, lapen ke kadokave gaonbura, sorkari gaonbura, lapen ke nimarli, tirmarli, korte marli kadokave atum sitame. Neli ano Amarsing Tisso, lapen ke nanglitum aphan kadokave nangchiningri neli pu kemang lapu-an lo. Narendra Modi aphan ahirjume lapen Narendra Modi aphan jakong ilitum kadokave pidun nangji. Lasi neli nanglitum aphan nangchiningri amang lapu-an lo, ingkoi ra throk arni mate vote kejok arni lo. Lasi nanglitum pini kachepaduk asonthot ingkoi ra throk arni abang ke nanglitum la-an sose chepaduk pen ilitum ongdung a-vote pen ilitum BJP aphan vote pi pen pehai pon nangji. Lapen la ilitum Karbi Anglong Dima Hasao 62 ST constituency pen abang ke North East chot ta kali, all India pen ta sub number one. Lapen pini nanglitum aphan kadokave nangchechakang lo, central along ilitum ahomoisa kedo-an, ilitum a-issue kedo-an sitame Karbi Anglong Autonomous Council lapen Dima Hasao Autonomous Council, Team Karbi Anglong, Team Dima Hasao atum pen chingki chingvai pen central a-issue kopi pima kaningje dun nangji pu, kopi pima keklem dunji abang ke neli MP mandate lo pulo tangte la central a-issue abang ke neli parliament along kaike matha neli ningje dunpo lapen ke issue kedo-an seme kepachun ponji aphan neli klem ponpo. Lasi anuttin aphan nangchiningri lo, non ingkoi ra throk arni vote kejok arni nanglitum kadokave sitame, kadokave sitame Saturday dai dui pen laso arni abang ke nanglitum chepaduk pen ongdung a-vote BJP aphan pinangpo pusi chiningri lo, la-an pensi neli ram pen ington kok lo. Kardom de, kadokave aphan kardom.